Les. Ah. Uuwi na siya. Natuyo ka ha. Go home na. Go home. Go inside na. You eat your breakfast na. Long time there outside. Rounding ha. Come na. Go inside na. You eat your breakfast ha. Kain na. Saway ha. Papasaway ka. Pawis na pawis ka? Tumakas ka pala dun sa labas? Lagi na lang ganun yan. Here, sit down here.